Logo style. Understand? Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem a clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a burn dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. Was there to make an interception. This is the place you want to be right now. We're streaming live for the BBC World Service, KLAS, ESPN, Sports FM 89. If you have any question or comment, you can go to the Facebook, send us a comment, tweet us on Twitter, follow us on IG. You know, you can go on the YouTube channel. Shout out to our donors, you know, we're streaming live. We got over 225 in attendance so far. Still expected to be at full capacity. Back to live action. So we're going to touch and referee will have an easy decision. We see action back up in the throw in. Over the left side there, Hall gets it upfield to his teammate number 4. Skillful footwork there from the number 12, intercepted by centre back player for Columbus Road. Now it's with the number 4. Oh, you can see his intention there. He easily Ice. Definitely starting out with a bang. Iceman. Iceman. Yeah, they Long ball played straight through the middle. Number 5. Dream team, you know? Gets it back to his teammate. Long ball played upfield. Want to pick up number 12. Was able to do so. Shot. Wasn't on target. His teammate still able to give him a round of applause. As the goalkeeper. Control by his teammate with his back turn. Opening from left to right in his own half. Giving us some support with the toe poke and able. Send it forward with his back turn. Gets upfield to his teammate. Over on the left side of this. Who's the number 10, looking a little too wide. He was able to pick up number 7. Big ball, man. Big ball, man. Number 7, holding it to the right, was the number 10. Gets it to his teammate. Gets it back to Good play. Look up. Man, man, pass up. Good play. Confidence. That's a mutual, no. An intention dat. Jamaica dish, yuh know? Yeah, man. Whoa, whoa, whoa. Whoa, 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 whoa. We have Wormy, Wormy 1B in the kitchen. Anyway, man, Oliver tek it over deh well. Straight up, straight up. Ball field a run hard, man. Oliver pon di. Learn a likkle tactics, man. No more fork. Yuh seh no more fork. No more beer too? No more beer. No more beer. Yuh seh how chicken it taste dem time? Better? Sweet. Sweet. See deh. Oliver and Carla. Blessings, blessings, man. God bless yuh. Whoa. Honey, yuh know? Sweet like honey. Whoa. Yeah, man. Whoa. Oliver and Carla, nuff love and respect, yuh know. Yeah, man. Big up Makeup by Michelle too, 'cause she mek it possible, yuh know. Yeah, di fry a gwaan deep fry. Gwaan, yuh know. And we have some fry back here so already. Yeah, man, we have some fry back a gwaan deal with this, not the people. Yeah, man, see deh. Di whole style still, yuh know. So it's the whole fried chicken back. Yeah, man, di whole fried chicken back with di neck, yuh know. Yeah, with di neck and ting, yuh know. Yeah, di chip pon di side, yuh see what I say? Yeah, yeah. Yeah, man, chip pon di side, yeah. Yeah, yuh see? Yeah. So shots on the side. Yes, Makeup by Michelle, nuff love, whole heap a respect. Yeah, man, 'cause when mi get mi neck deep fry, mi nuh haffi worry miself, yuh know. Neck inna one, and chicken inna one, yuh see? Yeah, man, so. General Oliver and Carla, nuff love, yuh know. Straight up. Whole heap a blessing. Yeah. Yeah, man. Yuh mek it impossible, yuh know. Toronto. Every time. Alright, then. Whoa, whoa. Yeah, man, yuh know. Yeah, man, see deh, yuh know. Straight, yuh know. Whoa, whoa, chef, with him deep freeze. Yeah, man, yuh know. Yeah, whoa, chef, on di deep freeze, I mean, so right now, mi know seh di ice nah go drip. Yeah, man. Di ice a go well froze. Yeah, 'cause it needs to wait for a long time to put in, yuh know. Di fridge. Yeah, man. To keep di ice. Ice dripping, yuh know. Keep di ice dripping. See deh, man, and it's coming from nothing but love from Max. Yuh know, Max already was here the other day. Max, he was here the other day. Yeah, yeah, man. Yuh hold a good vibes and di youth dem still, yuh see? Yeah, with that pass and a lot of knowledge as well too. So Max, so we have to give thanks to Max for this fridge. Yuh know, Max sponsor di fridge for di Wow Chef. Him see di need and him feel di need. So we have to thank Max so much for that kind support for di Wow Chef. Yeah, man. Weh yuh know seh now at least di chain nah go drip, it a go froze. Yeah, man, man, man. Yuh know? Whole heap a respect, yuh know? So talk to him, Wow Chef, and mek Max know, man, straight. Max, yeah, yuh know, Max, whole heap a love yuh show, yuh know, 'cause from once yuh come, yuh seh, yeah, man, Wow Chef, di fridge, yeah. I seh, yuh know, seh, di fridge deh pon di ends, yuh know, 'cause di individual fridge yuh don't use, and him seh him want it fi do him business, so. Max seh, "Nuh worry yuhself, man. Mi mek yuh get something, man." I seh, "Yeah, man, mek yuh get a nice blender too, yuh know?" Yeah. So also, tek it down deh. Yeah, man. So also, we also have a blender as well too from Max. Yuh know, so. For di Wow Chef. Yeah, 'cause always a borrow blender, so we nuh haffi borrow no more blender. We have this, yuh can blend up di seasoning. Yuh can blend coconut. You name it. Yuh can blend peanut. Punch, everything. Smoothie. I tell yuh, anything yuh want, make smoothie. Yuh see mi a seh? Yeah. So that's coming from Max, yuh know, Max with love, nothing but love and love alone. Max, yuh know. Boy, Johnny come like Max Payne, yuh know. Long time mi nuh watch a station deh, yuh know, but nuff love, a whole heap a respect, yuh know. Yeah, man, Max, man, nuff love, whole heap a respect to di art, yuh know. Yeah, yeah. Yeah, man, 'cause see, yes, yeah. Can keep di meat dem cool, can keep likkle ting dem weh can put overnight and ting, yuh see mi a seh? Yeah, nice, this ten fridge, man. Yeah, man, nice. Frozen. Yeah, man, just mek mi likkle chain dem, just put mi likkle chain dem fi mek mi ice, yuh know? Yeah. Whoa! Whoa. Oh, yeah, so we give thanks, Max. Whole heap a blessings, Max, yuh know. And big up your mommy, yuh know, who's also a donor to the program. She goes by, yuh know, Love from the Outside Looking In. Yuh know, that's his mommy. He say, yuh know, she goes by Love from a Distance. Big up your mommy too. Mommy a good woman. Mi want a good black woman. Yeah. Nice and, yuh know, yeah, lovely. So big up your mommy, yuh know, Max. Straight. Respect, whole heap a love. Whole heap a honor, and yuh see mi a seh? Yeah. Thank you very much. Very much for the fridge and the blender. Yeah. Yeah, man, Max. So deh, we thank you so much. Yeah, we do it again. 'Cause we know yuh come visit one day again, no, Max. Yeah, so definitely, Max, the next time come, he might bring him work. Yeah, man. Ah, bro. See it deh. See? So yuh know seh next time Fall, him seh bring him work gears. So yuh know it goes already. Every time. So we give thanks. Max, if yuh come, bring yuh work gears, 'cause him seh him a go bring it still. And nothing. If yuh push two barrow and mix two likkle shovel or something, so we nuh have a problem with that. Yeah. Max, nuff love, whole heap a love. Respect, big up yuh mom too, yuh know. Yeah. Make up by Michelle, nuff love, yuh know. Every time, every time. Pablo, mi general, 'cause yuh done know, nah lef yuh, yuh know. Yeah, lef out Pablo, man. Toronto, love beer. Yeah. Max touching him. And here more yuh big up, yuh go fi go big up, go fi go up. Love people dem, yuh know. Yeah, there's a donor, yuh know, a regular donor to the program, same way, yuh know. I go with a promotion, I have to big up the promotion, same way, yuh know, because what, mi haffi go buy the visa, Wow Chef, and seh mi can send yuh and Wormy go England fi the winter party, yeah. Yeah. Yuh see this winter blaze, Wormy? Yeah. And Wow Chef, mi haffi go buy nuh ticket and send yuh go England fi go support the dance, yuh know, because see this name. Yeah, man. Yeah, I know when this, the 25th, yuh know. So yuh know, the 25th of December. Yeah. And yuh know it go already in the UK. UK. Yeah, just make the case happen, yuh know, 'cause even, yuh know. So here, so it name Winter Blaze. Winter Blaze. 25th of December, yuh know. Yeah, yeah, and as I say, yeah. 25th of December, yuh know. And dem goes by the Gaza, yeah, and dem goes by the Gaza family. Gaza family, yuh done know. Gaza family, nuff love, whole heap a respect, yuh know. All a who dem a play support, who can reach 28th. Yeah, 25th. 25th of December. December, yuh know, Winter Blaze. Yeah. Yuh done know Gaza family, England, yuh know. Straight. Nuff love. Yeah, man, I tell yuh the truth, if I'm gonna party, dem nah wear no shirt, yuh know. Yeah. Winter Blaze, dem nah wear no shirt. Yeah. 'Cause here why, chain round mi neck, yuh know. 'Cause here why mi want the two one fi go, because dem have a 1,000 pound, yuh know, balloon drop, yuh know. Whoa. Yeah. And mi woulda love if yuh can deh deh and win and catch all couple pound out of that well and send it come, yuh know. Whoa. What yuh mean, man? Yeah, so we can buy some ice cream and cake fi the kids dem too, yuh know. Yeah, man. So mi haffi go send dem go a party deh, yuh know. Yuh see mi? 1,000 pound balloon drop. Party deh, right. We haffi catch couple pound out of that, man. I like, Wow Chef. Mi need to come to the party deh. Yeah. Yeah, 'cause the party deh need mi and Detta, 'cause we need the pound. We need the pound. Keep cheap fi the pickney dem. Same way. Go back and Jamaica, come help, man. Want school, want pencil, want rubber, want every likkle thing. Everything. So dem seh the DJs on the night now, music on the night goes by Crazy Insane. My God. Yuh know, Leon Lexus. My God. Yuh know, Roll Out. Yeah, man. And we also have Black and Knees. Yes, man. Yuh know, that's all music on the night. And dem seh, yo, we have special guest performer as well. Only if a Rasta Jack seh that. Whoa! Only if a Rasta Jack seh a special guest performer. 'Cause we haffi go book him ticket too, yuh know, fi that dance yah too, yuh know, man. Winter Blaze, yuh know. We nah lef it. Yeah, man, Winter Blaze. Big up yuhself, Gaza family. Yuh know the thing go always, yuh know. Gaza family, Winter Blaze. Winter Blaze, yuh know. Dream team, dream team a represent. Pon the calendar fi deh. Yeah, so people don't be late. Yuh know the thing go, we give thanks. So big up yuhself, man, Gaza family. Yuh know, present a thing called Winter Blaze. Whole heap a love and respect, yuh know. Yeah. Yeah, man. Yuh know, whoa, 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 whoa. See it deh. So big up unu self. Yeah, man. Wow Chef, yuh know, we seh Max. Big up yuhself, Max. And yuh mommy on the other side looking in. Blessings and give thanks. Like mi seh, people, lock that date deh in. Yeah, man. Nuff love inna Max. Winter Blaze, yuh know, somewhere in the UK. Yeah, man. Yuh know, in London. So as mi seh, the venue to be announced. So just keep that in tune. 25th of December. Winter Blaze, member. Yuh know, dream team haffi be here to get that balloon drop deh. 1,000. And movie stars. Mi nah wear no shirt. Mi have a big chain round mi neck. Oh. Chip. Run mi pull up, 'cause when I beat Hennessy, Hennessy will keep me warm, so yeah. I'm good. Good. Yeah, man. So, Winter Blaze. Oh. Gaza family. Look out fi it. 25th. Yeah, man, 25th, just look out fi it, yuh see. Straight. Yeah, man, treat the all the way up inna show deh. Yeah, man, all the way, man. So treat the all the way up inna show deh, yeah. All right, then. London, England, here we come. Nuff love, big up England, yeah. Big up big woman from England. Straight. Party. All right, then. Dream team. One team. The only real team. Yeah, man. We're in the kitchen. Yeah. And we have, Tell her when she come. We have man like Blue. Yeah. In the building. Right, in the building, brother. See it there. All the way. Right from the Wow Chef corner, you know? So we have Blue here all the way from the UK. Yeah, live and Living Colors, you know? And live and Living Colors, who is also a donor to the program. Yeah, check the one Wow Chef, but not ready yet. Pot not ready yet. Pot not ready. It's a bare chop. Mi see him a chop. Yeah. Oh, the international star, you know, so you know seh him busy all about, you know. Yeah, oh, mi deh from over there, run up and down, brother. Yeah, so you know, so we still have to come on the ends, no matter what. Yeah, see, yeah. You know, we deh foreign, we watch it every day, you know, brother. Cool, man. Every day we watch it. And who's also a donor to the program too, same way. Same way, man. I will give thanks, man, you know, for the trench weh we come from, you know, we don't forget where we come from. Can't forget that. Yeah, for there, man, there, can't forget it. I'm see you represent the thing in Bristol. Yes, man. Loud and far, man. Bristol, Manchester, yeah. Birmingham, London, straight across globe. You name it. So yeah, man, we have it there, so, man. Yes, viewers, so we have Blue here, you know, all the way from UK, Bristol, passing through the Dream Team headquarters. So as him arrive, there's a phone call needed for the Wow Chef. Ready yet. We start late. Yeah. Tomorrow mi a run out, you know. Oh, yuh push up, yuh run out tomorrow for? What I mean? Mi nuh know which team mi a, Dream Team mi a play for. Yeah, yeah. Sunday we have match though. Sunday, oh, mi a run out, man. We have 4 o'clock match Sunday. 4 o'clock. Yeah. You know, we have 4 o'clock match Sunday. You hear that? Mi a run out Sunday, you know. Get mi gears, Dream Team. One team out there. So number 10 in them back. Yeah. Yeah, Sunday match. Yeah, 4 o'clock. 4 o'clock match. So tune in, 'cause mi a run out. Yeah. So it's live. I run out Sunday, can't stay there. Dem think yuh nuh have it, yuh know, Blue. Yeah, I want to, man. You know we have that man from we born, man. Can't left. Think yuh nuh have it. Boy, start run out and within 20 minutes him injured. Boss. At this man, when come start run out and juggle ball for the man dem. Come check with this man tomorrow. Him come teach dem still, man, nah lie. Him come teach dem one day, you know. Yeah. But him nah exercise, you know. Yeah, man, they don't know we have it, power, man. I know we never play for second grade yet. Oh, first grade. A Farmers we play for, man. Remember good, man. Farmers, where so? Farmers, Fifth Street, a Farmers we play for, man. Never play for. Yeah, you know Farmers Marvin come from? Yeah, man, a Farmers Marvin come from, man. We play club league for Second Street. Oh, good. We did have the club down there, man. You know, Solid Gold. Oh, yeah. Yeah, Solid Gold the club, man. Solid Gold. Nah, like, the competition hot up here now. Ali. No, I'm gonna. Oh, Ali fly out. Yeah. Ali fly out. Yeah, man, him fly out, man. Oh, him mother, yeah, yeah, mi a go up there. When mi go back up there, mi call you back. Give me 2 minutes, I'm gonna call you back. Alright. Yeah, man. Ali took out, man. Ali take, yeah, take a trip. Him take a trip, so. God bless you. Yeah. So him seh, no, seh him so rolling, man. Whole a man fi take a trip tomorrow. True, true. Whole a Dream Team fi take a trip. Feel a cold pon the other side, yeah. Get a chill, you know? Yeah, and you hear the Wow Chef seh when him go up pon dem side, him nah wear no shirt. Drip. No shirt, him seh nah. Oh. Wow Chef. Well, I like to see him try that. Oh, man, what about country? Yeah. That's Wow Chef, I feel like climb it up. Yeah. Yo. Yeah, man. Him a put on him shirt. Hey, yeah, man. Like you come to England, come try that about no shirt. But when him reach dem place, no shirt. No, you know what gotta serve, but belly out. And seh, all right, then step out then, no. Try that as well, too. Eh, no, hospital don't miss you. One man seh he try that inna Ragga Ruggie. Yeah. And Ragga Ruggie have to go put on clothes. Whole heap a clothes. What you mean? Whole heap a jacket. Dress up. Mi see dem man deh come out a Brixton stay so. Yeah, Marina alone. Alone, a sure. Yeah, big winter, mi a seh, man, brave. Yeah, man, give him 20 minutes down the line. Rasta Messi. Run go. Rasta Messi. Come in, boom. No, no, remember me, man. Boom, that's Blue. Yeah, yeah. No, from Jamaica time, man. deh pon di ground. Saint Thomas, ah, Tabak. Alright then, man. Tabak, first mi know what, man, I sleep a country and man, win competition, man. Yeah, man. Alright then. Ball field behind di school. Yeah, man, right at di side of di school, so, man. Yeah, man. Yuh see di baller, recognize baller. Yeah, man, mi a tell man, it's mi a real son, man, look pon mi like. Still have it same. Yeah, man, him nuh run out, him give mi a couple minutes, so. Yeah, man, boom, run out, what you, man. Mi a 52, I mean, yeah, man, mi a 52. Jeez. Going up. Wait, di boomer seh yuh get old. Mi swear di man younger than dat. Ain't a show, yuh know. Yeah, 52 week ago, yuh know. Jella blow himself. Yeah, man, tell him I'm a party, man. Jella, I'm a party, man. From dem time till now, man. Yeah. Jella, wi waan give a run out to, yuh know, but she never come out wid di gears. Sure, sure. Yeah. Waan mek she run out inna di final, then blow. Boot fit good? Eh? Boot fit good? Which one? One a my boys. Oh, yeah, yeah. No, no, mi nuh play night yet, yuh know. Yuh nuh play night yet? No, mi haffi try work it out first. Okay. So dis Sunday mi go run out tonight, man. Yuh know, dis Sunday. 3 points. Ligo seh him a fly in come catch a match too, yuh know. So him gwaan, man. I mean, I call him and answer him phone. Ligo, mi talk to him, man. Him seh him a come catch it, man. Definitely. Chat about dat, man. I like to see dat. Yeah, I tell him seh Ligo woulda like fi see dat. I like to see dat. Seh him a come catch at least di last two match. So mi seh, alright then. I like to see dat. And when di competition a done? Di 1st a January, dat be di final. Okay. So yuh know, semi-final, di two semi-final pon Christmas Day and Boxing Day. Okay. One match each day. So yuh know, I keep it short and spicy. Okay, we a try fi do something Christmas Day too, yuh know. Yeah. Yeah, big something fi di whole community. Okay. Yeah, which part? Pon di field? Yeah, pon Bessie deh so. We a start from Bessie deh so, 'cause Bessie birthday. Oh. Pon Mexico Field. Yeah. Then we a go over Georgetown deh so pon Thompson Street. Thompson Street. And then we a spread it come right back down here so who can come out. One day thing? Yeah, man, just bare cooking, man. Oh, bare cooking. Yeah. You are? Bare cooking. That's a good look, man. Bare cooking and di elder dem fi get some food. Yeah, try give di elder dem some food. Food, yeah, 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 yeah. Yo, brother. It's a good look. Brother, I real man, yes, I'm so far. Hey, Andrew, dem deh down at Thompson Street, yuh know. Dem just come down at Thompson Street, down at Puya Street, that's a man. Right at Thompson, Puya Street, that's a man. Yeah, one of the man. Oh, I come check my bredrin. Yeah, man, I come check my bredrin. Yeah. I wait, no, di dog dat I always a follow. And a Max, sir. And a Max, sir. Max a man, eh? Yeah, man, Max a man. Max up to di summer round deh, so I go and relax. Sure, sure. 'Cause Max know when di sun too hot, him nuh walk up on Yeah, no bother, yeah, him look, him man laid back. Yeah, man. I always a find a car bottom and something. Yeah, man. Max ain't bother walk up on dem like dem dog, yeah, man. Man, once when di evening and sun cool, di sun cool long, him come right here, so. Bathe and come out. Mi seh, I'm ready for road. Check Latisha, I go check Latisha last week too. Oh, yes, yeah. Yeah, mi pass round pon him, so. Yeah, man. So we give thanks, man, fi yuh pass through pon headquarters and everything, man. Regular now, man, 'cause most of di business dem mi da do done here now. Yeah, yeah, yeah. So mi have more time, yuh know, fi do what mi a do. Yeah, true, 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 true. Yeah, come in, come bury my mother-in-law over Rema deh. Drop out and mi come bury her. Yeah, Jah Jah. Sorry, sorry fi hear about dat. Yeah, yeah, yeah. Sorry fi hear about dat, yuh know. I do road, so mi haffi come pon di ends. Yeah, true, true. Really sorry fi hear dat, yuh know. Yeah, man, a part of life, man, she live di life, yuh know, 80 odd, yuh know, so. 80 odd. Yeah, she a 80 odd. See, yeah. She have a good run, yuh know. Yeah, she get a good run. Get a good run, man. Definitely get a good run. Sick, she sick, right? Yeah, sick, she sick, yeah. Okay. She get a decent run, yuh know. Yeah, man, she get a decent run, man. A lot of youths nuh really reach nowhere near to dem. Fi rest and mek she just know seh a part of di thing. True, true. So, free up and deh up on di ends, man. I see mi more regular, yuh know. Alright then, so yuh go see him more often up on di block. Anyway, go deh pon di ends fi Christmas. Yeah, mi myself just a reach run up on it. Yeah, so di baller dem will play up on di side too as well. Oh, baller dem dat too. Yeah. Okay. Young baller dem. See him, yeah. What happen to Coxman? Coxman nah play ball? Yeah, man, him da play up front. Okay. But him seh him nah go deh deh fi di next couple match dem, yuh know. Okay. I think him a go to di countryside. Oh, go to di country. Yeah. So, yuh know, I go. What yuh seh? Yuh a run out? Sure. What Chef seh, I run out fi Coxman. Yeah. Oh, Chef, and a joke thing, yuh have to train and dem thing, yuh know. Yeah, run, go out there and just run, come back in, yuh know, brother. You see? Him stay deh. Him know seh competition, competition is off. Yeah, run out and just run, come back in. Yuh haffi stand up, yuh know, bredda. Stand up. Feel like yuh a go waist change. Watch out now. Yuh see, live in Jamaica. Yuh hear dat? Kiri Acoustics fully endorsed dat YouTube channel deh. Yuh hear dat? Watch out now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.